E che cos'altro hai conservato di tua madre? E de mama tengiu custu aneddu. Ce lo fai vedere? Issa si dd'iant arregallau po su fidanzamentu. Per il fidanzamento, e chi gliel'ha regalato? Penso che fosse mio padre. E teniat una spilla puru, però sa spilla dd'iat posta a mei a piciochedda dd'ia perdia. Ecco qua. Si. E questo è proprio d'oro. No est chi siat oru bellu, però pensavo cussu tempus fut u' poghededdu, difati deu l'apu portau po su matrimoniu. L'hai usata per il matrimonio? Si. E l'hai l'hai riusata poi? Altre occasioni? No, no, imoi non mi neti. Imoi mancu a su 'idixeddu mi nci stichit, is portu totu unfraus is didus. A s'aneddu nariaus is piciocheddas candu andaiaus a giogai, ca portaiaus s'agatada in su tempus bellu, portaiaus is majovas. Majova majova, bai a Casteddu Sobi, bitimi unu aneddu, un'aneddu po sposai, majova torra ti nci andai. E nariaus po Sant'Efis de Pua nci ingiustu su cadenatzu cun sa canceria, po Sant'Efis de Pua po chi bella no sia figura ddoi fatzu in sa piedadi tua, poita calincuna 'orta portas calincuna no ddu biiant ca fut lègiu o ita. E sa E questa la cantava si scabulliant cun is cantzonis. E quando la la si cantava? E candu si setziat beni cantaiaus, is piciocheddas cantaiaus sempri, andaiaus in campagna, E così fessit a sa spiga, fessit a tirai fà.